Masantos ya kabuasan ed sikayon amin, mga kaaro. Eto na naman si Kaaro. Kumakatok na naman sa inyo, mga kaaro. Kumusta na yung buhay natin dyan? Kumusta na yung mga ano pa man dyan, mga kaaro? Ni, tala may kinamyay, mga kaaro, ni. Yo, ari kaiba ray tropa, mga kaaro. Wadya kami la, mga. Onla kami manayad Patalan, mga kaaro, diad Analacan River. Salsalen mi mangalay ken. Aram, orang-orang ditan, o antopaman. Mansiraw kami puket nen ken, kaaro. Mawawang. Tay nanenengneng yo, ag mi tan gawa. Gawa da, mga kaaro. Ni malay, may madimdimplay ni, ansi ken, Kaaro Onyor, Kaaro Joseph. Kabat yo laman ay, so sinmurub diman, may madimpel. Ni mala ni, wadya kami la yad Patalan River, mga kaaro. Balibali agos a danum, mga kaaro. Yeah. Balibali kinyakin. San balibali panaon, mga kaaro, dugaruga ya, manpiknik kami met la dia. Ni talay ni, akalan tampol si Kaaro Raul ni Kaale Bunor. Anta na kayo, mambabanwit ak, mga kaaro, ni. Ay, shout out manayad si ken, si Joseph Bautista. O, balga salamat ed pambabantay mo. Tan si Dante de la Cruz. O, baleg met a salamat ed pambabantay mo. Tan si Mariel Pitonio. Shout out met ed sika. Tan si Gina Estuista. Shout out met ed si Gina Estuista. Balbaleg a salamat ed pambabantay yo. Komon ta makapasyar kayo diad abungay ta piano makapanpiknik ti met diay. Ano san yo labat balet no anto tay wala, mga kaaro? Pampapalpagan tayo. Pamemelagan tayo no antoy wala diay. Ompawil ti la diay ni. Misasalamat ak lamet ed saramay nampalod siak. Salamat ed sikayo, tan aramay manla-like, tan mansi-share, tan aramay manko-comment. Salamat ya balbaleg ed sikayo, mga kaaro. Ni, tan may mayamay so nala mi ni, kabaleg a orang, kapi. Tan anto ra, sira. Ni, nanggawa lay kien, amay kilawin, jumping, jumping, anto tawag tan? Jumping salad, kuno, jumping orang. Nanluluwag met la may balatong mi ni. Sinabongan mi met lay kintan, orang yan kabaleg. Amay nala mi diay ni, san amay bunor-bunor, ikalula. Ni, malay kakalot nen kila, kaaro dimes la. Ala, luto la may kinta yo, mga kaaro, bunor-bunor. Ni, tan akarakelay. Mayamay la lamet, kakabaleg. Balibali, tan fresh, kapan-ala, mga kaaro. Ni, talaman kabaleg a orang ay, ikin mi labat, isanglaw mi labat tan, mga kaaro. No dinmayaw la tan, sarag to la. Anggalipak met lay sibuyas, kamatis, tan paminta. Ni, mamay pakon na la mi, mga kaaro, ay. Aluto la may balatong, mga kaaro. Aluto met la may orang, angkakabaleg ni. Bali ba, mangan tayon amin, mga kaaro. Panangod to. Tanghalian naman dyan, mga kaaro, sa mga, ano, Luzon, Visayas, Mindanao, kain tayo. Kumakain na, Kaaro Joseph. Si Kaaro Dimple. Lim Dimple. Ama anak to. Man si Kaaro Jor, akabeneg, Kaaro Macnel. Tan si Kaaro ni, bubag lay kien. Ama orang. Mangudto tayon amin, mga kaaro. Sabay-sabay ti lad tan, pako. San wala may kamatis tan kinay, sibuyas. Ya kinarga asin tan paminta, ni mamaorang ay, ni bali-bali. Mangkimot lad tan, mga kaaro. Bali-bali panangan, no, amay-amay kayo, mga kaaro. Insan wala ulupan yo. Bali-bali, ken. Ni mamay anak nen Kaaro Raul ay, ni bali panangan to. Mayamay tan, mga kaaro. May Kaaro Dimes ay ni, angalag tong ken, ni ma, sampot, ni ma, ni makambal nga. Kaaro Dimes man. Nan si Kaaro, alingwanan ko lay ngaran nen Kaaro, katon ag ko la niken. Kaaro Joseph, ni man, mamangan met la. Makasempet kami la, mga kaaro, alos la may picnic mi. Ag kami met asiro ya akala, ba, medyo dakel met may nala mi, san angogtoan mi. Sempet kami la, mga kaaro. Balbaleg a salamat lamet ed sikayo ya manbabantay. Komon ta kien, ag yo ak lilingwanan, mga kaaro. Balbaleg la lamet a salamat ed sikayo. Aro Vlog.